Good morning, tenants. I came here to inform you all that from now henceforth, money for card to recharge the pumping water will be your responsibilities. Hope I'm clear. You know say me, I no get money o. I fit tell you for that one. I say hope I'm clear. Yes, landlord. Oga landlord, with all due respect, my one shishi no go enter inside that pumping machine money and water go dey run for my yard. This man! See as una dey like this. Una no get sense. Una just dey open eye dey look me and landlord now una come do for here. This one you say you be soldier. Wetin you fit do na to look landlord with bad eye, nothing again. If na to knack woman every day, that one no be work for your side. That one no be work for your side. Now make you talk now, say you be soldier, you no get mouth again. Oga landlord, if I pay for that card to recharge for pumping water, I will reduce the money I pay for rent. What is your problem? Shey the money wey I dey give you for rent no do you? Oga landlord, shey the money wey I dey give you for rent no do you? You have the guts to talk to me as if we are just maintenance. My man, whether you be tenant or you be landlord, if you do anyhow, me I go try let you know say before Kiriku mama born am through nyash, him don dey talk for belle. Shey you get? Papingo Dabalaya, big gun in town. I can't any longer. You have just said the most. Surprise, motherfucker. You dey use your function to play. Oga landlord, if you know how you go use take beat am, eh? Beat am make kata comot for him nose. He no dey hear word. You fit hold my card, eh? Borrow me 500, then I will give you my pin, make you hold am.